Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi moi laga channel te rukhi kena ahi ase. Aji toh ekta ama thaka khan karne toh aji toh bishi dangor din ase. Aru nathaka khan nimite bi aji toh bishi dangor din ase. Tai khan bi ma pra moikhan ke janam kura toh 9 moina pukhi kena, pet te dukh pai kena pukhi kena janam kuri dise. Aro pai kena bi aro kiman bacha moikhan nabera tak tai khan, tai pra he guide kuri kena, tai pra protection kuri kena rakhi kena dangor kuri dise. Etu pra ama thaka khan sob ke, apni khan ke Happy Mother's Day apni khan ke janai di ase. Aro ama baba thaka khan, ma thaka khan karne toh apni khan bishi blessing din ase de koina janai di ase. Ami khan toh ma bi dikha nai. Etu pra ma keneka morom kure, keneka thaki jai, keneka rakhise, etu bi bhal para najane kena moikhan laga, moi laga ama toh muri jaise. Hoile bi apni khan ma thaka khan nimite ama ke keneka rakhise, ama para moikhan ke keneka dangor kurise, rati din nokhomai kena, rati te bi eneka dukh dibo, din te bi eneka dukh dibo, kuri kuri kena dangor kurise. Aro moikhan berai kena naja tak tai eneka dukh pra hawa pani ahile bi ama para he protection kuri kena rakhi kena aha laga ase. Aro ami khan bosti te thaka time te toh ma pra dusra laga ghor te jaile bi ki ki kha la anile toh ma toh pura nakhai kena bacha ase koi kena tai khan toh ani kena khilai thaka laga ama ase. Ami khan baba khan toh mota moti laga ase, hoile bi ama toh eneka dukh kurina rakhi dia laga ase. Etu pra ama thaka khan pura ke Happy Mother's Day janai di ase. Apni khan ke sob ke blessing pabi de koi kena etu janai di ase. Nathaka khan nimite bi mon chutu nokuribi. Nathaka khan toh dunia te moikhan eki thakibole nohoi. Moikhan bi dunia toh charibole ase. Dunia te thakibole nohoi. Ek din karne aha laga ase. Toh nathaka khan nimite bi ama nimite prarthana te, prarthana kuri dibi de koina tai khan nimite bi. Aro tai khan ke bi aro chinta hoi kena thaka khan nimite bi blessing mangi kena prarthana kuri dibi de koina. Ajikali toh Mother's Day toh poila toh Mother's Day toh keneka ase bhal para bi najane na pa hoise. Ajikali moikhan bi jani ase. Mother's Day time te gift di, Mother's Day time te gift di, hoile bi moikhan toh gift dibole napare. Gift dibo koile bi alag alag jaga te thaki jai. Ami khan sipai khan toh eneka ase. Etu pra ama khan bi moikhan bacha khan kunuba sipai te eneka thaki jaise koile toh tai khan nimite bi mon bia nabhabi aro tai khan bi apni khan nimite toh yad kuri thakibo. Hoile bi napungcha pra he nadia laga ase, etu pra apni khan bi mon bia nabhabi de koina janai di ase. Aro kunuba toh aro bi civil service te alag alag posting pai kena ena ahibole bi napare kena thakibo. Etu khan nimite bi mon bia napai dibi, hoile bi ama karne apni khan bi prarthana te dangor prarthana kuri dibi. Gift pra toh prarthana he dangor ase. Etu pra suku pra dikha toh gift toh gift dia toh suku pra dikha laga ase. Hoile nadikhi na gift dia toh prarthana ase. Etu pra apni khan ma khan karne eneka prarthana kuri dibi de koina janai di ase. Ami bi apni khan sob ke Happy Mother's Day janai di ase de. next video te aro bhal video ani dibo. Thank you. Bye bye.